Halo semuanya, balik lagi ya, guys. Ya, di channel YouTube saya, Pulau Pisang. Di video kali ini, aku mau ngebagi lagi, guys. Video gimana caranya membuat tembakan dari bungkus rokok, cuy. Oke, okay? tapi sebelum ke videonya, buat kalian yang baru gabung nih, jangan lupa klik dulu tombol subscribe-nya dan juga tombol loncengnya, ya, guys. Ya, agar kalian selalu update video terbaru dari saya. Oke, okay? nah, di sini aku bakal bikin tembakan jenis WMP, uh, ya, guys. ya Aku bakal bikin jadi SMP. Nah, caranya kita sambung seperti ini, guys. Menggunakan solatip, kalian bisa menggunakan uh, lem apa saja, ya guys. Ya, nah, untuk tutup ininya, kita solatip, solatip dulu, guys, biar nggak kebuka nanti saat pemasangan. Oke, okay? kalian bisa menggunakan solatip, bisa menggunakan lem power dan lem lilin, ya guys. Ya, terserah kalian mau lem apa juga, bisa kok. Oke. Okay? Nah, untuk cara pembuatannya sendiri kalian bisa simak videonya sampai selesai ya guys ya. Jangan di-skip agar kalian paham. Oke, selamat menonton.